สวัสดีครับ Good afternoon. Welcome to BW Global Bacons. I'm Edison Yantaran. We begin the program with solemn news from the Royal Household Bureau. Her Royal Highness Princess Patarakitiyapa, the Princess Rajasarini Siripat, has passed away. A full statement has been released by the Bureau of the Royal Household.The Royal Household Bureau announced on Friday that Her Royal Highness Princess Patarakitiyapa Narendra Tepayawadi, the Princess Rajasarini Siripat Mahawatara Rajathida, passed away peacefully on Thursday, June 11th at 7:48 p.m. She was 47 years old.Her Royal Highness had been unconscious due to a cardiac condition and had been receiving treatment at King Chulalongkorn Memorial Hospital, the Thai Red Cross Society, since December 15, 2022. According to the official statement, starting from May 21st, 2026, her condition worsened due to an abnormal infection caused by inflammation of the large intestine.This led to low blood pressure and blood clotting abnormalities. Despite the best efforts of her medical team, her condition progressively declined. Her Royal Highness passed away peacefully at the hospital.On Saturday evening at 5:10 p.m., His Majesty the King and Her Majesty the Queen, accompanied by other members of the royal family, performed the royal bathing ceremony for the royal body. The ceremony took place at Piman Rataya Throne Hall inside the Grand Palace. Royal merit marking ceremonies and Buddhist prayer rituals were also held.In further royal gesture, His Majesty the King had graciously commanded that a 7-tiered sacred umbrella be placed over the royal urn as an honor. Royal scribes read out the royal command elevating the princess' honorific titles, followed by traditional ceremonial music played by the royal ensemble, including gong shells, trumpets,drums and classical Thai music. The Royal Guard presented honors, and the band played the Mahachai March. On Sunday, the government held an ordination ceremony under the Royal Sangha patronage to dedicate merit to Her Royal Highness. The ceremony took place at Wat Rajabapit Sathit Mahasimaram in Bangkok.His Holiness the Supreme Patriarch appointed Somdet Phra Maha Virawong, Secretary to the Supreme Patriarch, to preside over the ceremony on behalf of the Sangha. The late person side, led by Mrs. Yupa Tawi Wattanakit Bawon, Secretary General of the Prime Minister's Office, along with Ms. Ratchaniporn Tittisap,Deputy Permanent Secretary of the Ministry of Transport, representing the Permanent Secretary, and other government officials and ordination participants. Meanwhile, General Pana Kaew-Plawthuk, Commander-in-Chief of the Royal Thai Army, together with senior army commanders, paid their respects before the royal portrait of Her Royal Highness. The portrait is currently enshrined at.The Saha Thai Samakom Pavilion inside the Grand Palace. The military leaders offered their condolences in remembrance of Her Royal Highness' dedication to the nation and her countless works for the well-being of the people.Her Royal Highness Princess Patarakitiyapa will be remembered for her lifelong devotion to public service, her compassion, and her unwavering commitment to the Thai people. Our deepest condolences to the royal family and the nation during this time of mourning. Now we take a moment to remember the life and royal legacy of Her Royal Highness Princess Patarakitiyapa. Then we have the latest world news.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิลาเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทนารีนาถทรงมีพระอุปนิสัยร่าเริงสดใสตั้งแต่ทรงพระเยาว์จึงทรงเป็นที่รักใคร่ของพระบรมวงศานุวงศ์และราษฎรทุกหมู่เหล่าทรงดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมชนกนาถโดยได้ตามเสด็จไปทรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศทรงศึกษาเรียนรู้การปฏิบัติพระกรณียกิจจากการทรงลงพื้นที่จริงซึ่งมีความหลากหลายแล้วทรงนำมาปรับใช้ในการทรงงานเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระในภายหลังโดยทรงปฏิบัติพระกรณียกิจมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ด้วยทรงมีพระปรีชาสามารถในงานด้านนิติศาสตร์และการต่างประเทศจึงทรงมุ่งมั่นทุ่มเทพระวรกายปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อช่วยเหลือราษฎรผ่านการทรงงานอย่างมิทรงย่อท้อทรงสั่งสมพระประสบการณ์ผ่านการทรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศพระเกียรติคุณจึงเป็นที่ประจักษ์แจ้งและทรงได้รับการยกย่องในประชาคมโลกพระกรณียกิจสำคัญที่ทรงเอาพระทัยใส่อย่างต่อเนื่องคือการทรงงานเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องราชทัณฑ์หรือผู้ต้องขังทรงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการกำลังใจในพระดำริเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เคยก้าวพลาดให้ตระหนักว่ายังมีผู้ที่เต็มใจจะให้โอกาสและเอาใจช่วยให้พวกเขาสามารถเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้โดยจัดโครงการฝึกอบรมวิชาชีพภายในเรือนจำและทัณฑสถานที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคตเมื่อทุกคนได้รับโอกาสที่สมควรแล้วจะต้องรู้จักเคารพสิทธิของผู้อื่นซึ่งจะช่วยลดการกระทำผิดซ้ำซ้อนสามารถกลับมาเป็นประชากรที่มีคุณภาพช่วยให้สังคมส่วนรวมกลับมาอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขและส่งให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะด้านกีฬาให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจมีพระดำริให้จัดตั้งสโมสรกีฬา BBG ขึ้นด้วยทรงเล็งเห็นถึงคุณประโยชน์ของการนำกีฬามาใช้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนและทรงสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ต้องขังป่วยให้เข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมผ่านโครงการราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์โดยทรงดำรงตำแหน่งองค์ประธานกรรมการโครงการเป็นการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังเพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพหลังจากพ้นโทษสอดคล้องกับข้อกำหนดแมนเดลาซึ่งเป็นข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังและข้อกำหนดกรุงเทพซึ่งเป็นข้อกำหนดสหประชาชาติว่าด้วยการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหญิงและมาตรการที่ไม่ใช่การคุมขังสำหรับผู้กระทำผิดหญิงที่มีหัวใจสำคัญคือการไม่เลือกปฏิบัติซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศธิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงผลักดันให้เกิดการบังคับใช้อย่างต่อเนื่องในยามที่ราษฎรเดือดร้อนจากภัยพิบัติได้เสด็จไปส่งเยี่ยมราษฎรอย่างทันท่วงทีโดยทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนอกจากนี้ทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์และดูแลช้างก่อเกิดเป็นโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์เพื่อดูแลสร้างความสมดุลระหว่างคนกับช้างในพื้นที่ป่ารอยต่อ5จังหวัดภาคตะวันออกได้แก่ระยองจันทบุรีชลบุรีฉะเชิงเทราและสระแก้วโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับโครงการไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์มีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศธิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงเป็นประธานคณะกรรมการตลอดระยะเวลาการทรงงานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศธิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาทรงมุ่งมั่นปฏิบัติพระกรณียกิจโดยทรงนำความรู้และพระประสบการณ์จากการทรงงานในด้านต่างๆทั้งในระดับประเทศและเวทีโลกมาปรับใช้
เพื่อพัฒนาประเทศชาติและประชาชนอันเป็นการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาราษฎรสมดังที่ทรงเป็นเจ้าฟ้าของปวงประชาอย่างแท้จริงHello again, I'm Edison Yanter and welcome back to BW Global Bacons. This is World News. The Kennedy Center has been forced to remove former President Donald Trump's name from its building, website, and all promotional materials. This follows a court ruling that the Trump Kennedy Center name was unlawful. The John F. Kennedy Center for the Performing Arts, known worldwide as the Kennedy Center, has compiled with a court order stripping Donald Trump's name from the venue. The ruling came after a legal challenge which determined that renaming the center to Trump Kennedy Center was not legal. The name had been installed just last December, intended to honor Mr. Trump's role in restructuring the institution, but the Kennedy family objected, and their lawsuit led a judge ordering the removal. The Kennedy Center tried to delay that order by asking an appeals court to step in. That request was denied, leaving the center with no choice but to take down, designate, and scrub the name of its digital and printed materials. Outside the building, a small group of protesters gathered to celebrate the court's decision. They waved signs and applauded with the ruling. However, this legal battle is not over. The case continues, and the fight over whether Mr. Trump's name can be associated with the iconic art center is still moving through the courts. Health workers in Eastern Democratic Republic of Congo are battling not only Ebola but also widespread misinformation and mistrust about the deadly virus. In Kampanga camp, home to around 30,000 internally displaced people, aid workers are going door to door to educate residents about how Ebola spreads and how to protect themselves. Several cases have been already recorded in the camp, with some patients dying from the disease. Health officials say skepticism remains a major obstacle, with some patients refusing treatment and others denying that Ebola exists. The crowded conditions and poor sanitation in displacement camps have increased concern about further transmission, while the lack of specialized treatment facilities is complicating the response. We have this report from Al Jazeera. Jean is sharing educational posters about Ebola in Kapangba camp for internally displaced people in Eastern Democratic Republic of Congo. In the fight against Ebola, mistrust and misinformation are major battles. People here in the camp do not want to believe the disease exists, so I am explaining to them that this is real and that they must protect themselves from Ebola. There have been several cases of Ebola in this camp, which is home to 30,000 people. Many of those who contracted the virus have died. Some people say the message is getting through. I did not know about this disease and I did not believe it existed, but the secretary explained Ebola comes from bats and chimpanzees and that we should not touch these animals, especially when they are dead. He also showed us how to wash our hands properly. But such is the skepticism over Ebola, this healthcare professional was faced with a patient refusing treatment. We placed her in isolation, conducted a case investigation and collected samples which were sent to the laboratory. That same night, the patient escaped from the hospital and returned to the community. And residents refused to believe that a woman had died of Ebola. But he also says that the area where he works is struggling without a specialised Ebola treatment centre. The cramped conditions in camps like this one and lack of adequate sanitation make it difficult to prevent transmission, which is essential when there's still no cure or vaccine for this deadly virus. Imogen Kimber, Al Jazeera.
The Israeli military has launched airstrikes on the Dahia neighborhood, a southern suburb of Beirut, Sunday. These strikes come in response to Hezbollah firing missiles and drones across the border into northern Israel. All of this unfolding as the world watches closely to see whether the United States and Iran will sign a memorandum of understanding to ease regional hostilities. According to the Israeli military, the targeted strikes hit Dahia, a known stronghold of Hezbollah in the heart of Beirut. Initial reports indicate that residential buildings and a Hezbollah command center have been damaged. At least one person is confirmed dead and several others injured. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Defense Minister Israel Katz released a joint statement saying the military was forced to strike Hezbollah's infrastructure. They say the group violated a ceasefire agreement by firing 3 missiles into northern Israeli communities. In addition, air defense systems detected 3 explosive drones crossing from Lebanon, all of which targeted and landed in a military zone along the northern border. Fortunately, no Israeli casualties have been reported. Beyond the capital, the Israeli military has issued an urgent evacuation order for residents in more than 29 towns and villages across southern Lebanon. Officials say this is to prepare for a possible new waves of strikes. This follows earlier calls from 2 far-right cabinet ministers who demanded an immediate and overwhelming response, including striking Hezbollah's main strongholds deep inside the Lebanese capital. This fresh outbreak of violence in Lebanon is now casting a shadow over global diplomatic efforts today. Mediators are pushing hard to finalize a peace agreement between the United States and Iran, hoping to end a conflict that has dragged on for more than 3 months. U.S. President Donald Trump has suggested that an electronic signing of the Iran peace deal could happen as early as today. However, a spokesperson for Iran's foreign ministry signaled that Tehran has not yet made a final decision, adding that officials may need another 2 to 3 days for a thorough review. Iranian authorities are pressing to ensure that any ceasefire agreement also includes a halt to Israeli military operations in Lebanon. Hezbollah is a key Iranian ally, meaning Israel's strikes on Beirut could become a major obstacle, potentially derailing the signing of these long-awaited peace deals. That's it for me from BW Global Bacons. I'm Edison Yantaran. See you next time.